Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg na, qhov nej tab tom pom ntawm no ces ib hlis nyiaj YouTube tau no xwb. Ib hlis kuv muab zwm teev los tau li no nyiaj nyob rau ntawm tes na. Tiam sis uas tsis tau txog 100 đô ces lawv tsis pub rho tab. Raws li kuv nyuam qhuav ua YouTube no ces kuv zwm teev ces ib hlis ces tau qhov no xwb. Tsis txawj ua kiag, ib hlis tau 110 txheeb. Ces nws nyuam qhuav khiav tau đô 1 đô mus 25 txheeb. Ces nyuam qhuav khiav tau đô 5 đô ntau ha. Peb Hmoob Nyab Laj li nyiaj Nyab Laj li tau li no xwb. Ib hlis qhuav khiav 5 đô xwb. Tej lub sij hawm nyiaj uas nyiaj đô nce nqi thiaj tau no. Yog tias nyiaj đô nqis tau 23,000 thiab 22,000 ces yuav tsis tau no na, yog 5 đô na. 5 đô, 5 đô la, nyiaj đô la. Ntaus teb chaws yob tsib no ces 5 đô ces tau qhov no xwb, 5 đô ntau me. Ub, yog tias ua YouTube zoo no ntshe kawg tuag tshaib xwb yuav. Ib hlis khiav li no xwb as. Muaj ib co phooj ywg uas nrog yus uas sib koom tes sib txhawb nqa uas ua YouTube na yom. Ib co ces luag lam tuaj ib nyuag saib twb tsis tau khiav ib xuab moos los luag twb nyem qhov đăng ký thiab nias lub tswb lawm. Ces ib ob hnub tom ntej no ces YouTube tuaj, YouTube rov qab tuaj kiểm tra puas muaj cov xub aum yom, cov uas ib yam luag hais tias cov uas luag tuaj dag yus na yom. Ces YouTube tuaj saib, nws saib tsis nto 4 xuab moos nce mus ces YouTube muab quét rov qab muab thim tav huv. 2022 no ua YouTube nyuaj kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej cov tsis tau ua YouTube na, luag hais tias ua YouTube tau nyiaj, ua YouTube tau nyiaj, ua YouTube yeej tau nyiaj tiag tiam sis tsis yooj yim no na. Kuv ua tau ib hlis no nws qhuav nce qhov no xwb, nce qhov no xwb. Kuv muab teev nce qhov no xwb. Ib hlis los ib nyuag pua, tsis npaum yus ua luag ib hnub zog. Yus ua luag ib hnub zog tseem tau nyiaj ntau tshaj no. Ua luag ib hnub zog tau 200,000, tau 250, luag tseem yus mov hub. Yus khiav toj roob hauv pes nce toj nqis taus, kam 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 hwv sij lawm ris tsho ntuag tas, ib hlis tau no xwb. Peb cov tsis txawj ua YouTube, cov nyuam qhuav ua YouTube tshiab na, peb cov phooj ywg peb tuaj sib pab nias đăng ký rau tshooj YouTube yom. Txawm tias kuv pab nej los kuv twb saib 4 phút na, hais lus Nyab Laj, 4 phút nce mus mas mam nias đăng ký thiab mam bình luận hais tias tuav koj, tuav tes nrog koj lawm, thov tuav tes ua ke na. Ho hais rau peb cov uas ua YouTube tshiab na yom, peb txhob tias kuv pab koj lawm thov koj ho pab rov qab rau kuv. Yog tias muaj qhov pab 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 no coj los hais kuv saib zoo nkaus YouTube peb yuav muaj ntsis nghi ngờ hais tias peb sib pab heev na. Ces peb yuav tsum hais tias txhawb nqa koj lawm, yog koj muaj sij hawm no caw sib txhawb nqa tuav tes mus no, li no thiaj khwv na. Peb cov phooj ywg nyob rau YouTube mas hais tias sib pab đăng ký mas tej tus phooj ywg na, yog tias nws tsis muaj lub siab pab yus tiag los ua cas, nws qhuav tuaj saib yus zaj movie, nws qhuav nto 1 phút xwb, nws txawm siv nias đăng ký, txawm siv bình luận, ces tsis ntev ces YouTube tuaj kiểm tra ces YouTube muab xóa tag ces cov neeg poob huv na. Ces peb ua kev ua YouTube nyob rau xyoo 2022 no ces yeej yog kub kawg nkaus li no. YouTube yeej ua nruj tshaj plaws li na. Peb cov uas kwv tij phooj ywg sawv daws tseem ua YouTube no yuav tsum xyuam xim thiab, yog hais tias thov txog kev pab no yuav tsum pab kom tas siab ntsws thiab. Piv txwv li no na, nej yuav mus pab luag, nej mus nrhiav luag zaj video tsawg tsawg faim 4 fub nce mus nej mam saib kom nto 4 fub mas nej mam bình luận ne, nej mam sau bình luận ne, nej mam li uas nias lub tswb đăng ký na. Ces sawv daws nyob zoo na, nyiaj YouTube ces ib hlis kuv tau li no xwb tsawg tshaj plaws yom. Tsawg tshaj plaws na, tsis koom li na. Xav hais tias nyiaj nyob dawb tab tsis yog nyiaj nyob dawb na, nyiaj khwv tshaj qhov uas yus mus ua luag dag zog thiab na.